Be alert always guys. You can encounter snakes in Makrichi Nature Trail and Reservoir Park. Guys, we're in the treetop. Okay na ka sir. Huwag pa magkani history. Ano to be? Oh my god. Murag pumahog ka na rin. Sinsiyo. Murag 100% yan. Kaya na ito, 99 na lang. We're safe here guys. Uy, kiyawa rin matagag tayo. 100% pagkailang assurance. Murong kong nalipong no? Tiktuyok na ka na. Tiktuyok mga. Nawa, rong sanguwat. Mao ni siya sa Calama guys. Sa treetop bridge. Parachute dito sa. Mag-uyog-uyog na bridge. Oh. Tatanawan ko. Oh, nindot kang view. Wah. Look at guys.